はい、おはようございます。聞こえてますかね。よいしょ。大丈夫ですかね。はい、大丈夫そうなんで、じゃあ今日も始めていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、おはようございます。改めて。今日は DAY68 ということで、68日目ですね。3月から始めて、今やっとここまで来ました。なので、あと32日。なんで、6月ちょいか。中盤ぐらいまでで、この企画は終わる感じですね。はい、そうね。ここまで来たらもうね、やること自体には、習慣化っていうのはできてて、問題なくできるかなって感じですね。で、途中ゴールデンウィークとかも挟んでて、今実際に学校はまだゴールデンウィーク中なんですけれども、問題なく、そういったゴールデンウィーク中でも、問題なくできてるかなっていう感じですね。はい。で今日金曜日やからまた明日からお休み、今日最後の人もね多いかなと思うんですけれども、学業もお休みをもらってて、今日そして明日明後日かでお休みで、終了というところですね。はい、なので今日もちょっとやっていこうかなというふうに思うんですけれども、よいしょ。ほなね、ちょっと早速なんですけどやっていきますか。ごめんなさいね、机ちょっと揺れとんね。髪の毛ね、本当はね、もうちょっとかっこいい感じにしたいんですけど、なんかわけわからん変な髪型ですよね。いつもね、同じところで切ってるんですけれども、で、なんか毎回ちょっと違うオーダーをちょっとね、おっちゃんにお願いしてしもうて、で、毎回ちょっとちゃう感じになるんですよね。で、なんか自分の髪型で、要は楽器とかはね、男性なんで、こう、スタイリング剤、ワックスとかたまにつけるんですけど、今はもうね、最近つけてないですね。つけるんですけれども、やっぱね、そのワックスつけてなんかいい感じになる時とならへんタイミングがあって、今ちょっとね伸びすぎてて多分ならへんと思うんですけどね、本当はねちゃんとねそこもねやっていきたいですよね。毎回自分のお気に入りの髪型にしたいなっていうのはあるんですけども、毎回ちょっと冒険しちゃって、ちょっとここ刈り上げちょっと強めていってくださいとか言って、毎回こうトライアンドエラー的な感じになっちゃってるというような状況ですね。はい、じゃあ、時間もあれなんで、やっていきましょうか。今日何するんやったっけ。やべ。今日は、今、ビジネスディスカッションという教材やってるんですけど、これしまったな。いっか。いつもね、この前のウィークリーニュースアーティクルというのは、ファーストパラグラフ、セカンド、そしてサードっていうのがあったんですけれども、こっちか、ファースト、セカンド、サード。今のビジネスディスカッションというのは、ちょっとそういう構成がちょっと若干異なってるんで、その構成がね、どうしようかな、変えなあかんねんけど、今日は、でもファーストパラグラフもやってもうてるから、セカンドいきますか。ちょっとファーストも一度だけ声出し的にやっとこうかな。音読ね。もうこれ何回もやっとうからもうね、もう頭にこびりついてきてんな。In 2019, almost half of all major companies said they did not allow remote work. ごめんなさいね。画面切り替わってへんな。これかな。OK。よいしょ。この辺ですね。いきます。In 2019, almost half of all major companies said they did not allow remote work, but the first 6 months of 2020 saw a sharp increase in the number of people working from home. Many employees say that remote work helps them achieve a better work-life balance and don't want to return to the office. However, not everyone 出ました。However, not every WV ね。However, not everyone agrees that remote work is a good idea.
はい、という感じですね。ファーストパラグラフこんな感じなんで、次ね、セカンドいきたいなというふうに思います。セカンドっていうかなんかジェウェビアさん、ウェビナーさんみたいな名前これ。ジェウェビアさん、56歳。若く見えんな。なんか外国の人って、ちょっと年齢わかんないですよね。この人、黒人の方ですけれども、すげえ若く見えんな。てか、ほんまにこれ56歳の人の絵なのかなっていう、多分ちゃうよね。めちゃくちゃ若くないこの人。白人の人はなんとなくね、年わかるイメージしますけれども、黒人の方ってなんか、いい意味で年取らないですよね。結構50歳、60歳の方でもすごいなんか若く見えるイメージがあるな。はい、まあいいか。To be honest。やすさんおはようございます。ありがとうございます。いつも見ていただいて。はい、ありがとうございます。はい、ほな、じゃあやっていきましょうか。このウェビナーさんのところかな。ちょっとじゃあ今日は、本当は書き取りのところもあるんだけれども、昨日な、何やったかな、ツイッターでなんかコメント回ってたな。そうやそうや。音読、ツイッターが今日やっているんですけれども、そこにね、なんかね、コメントいただいてましたね。要は、見させてもらいましたっていうコメントで、で、何やったかな、なんて言うたらいいかな。そうや、音読は、レッスン前とかにやりますと。ただ、聞き取り書き取りっていうのをやってこなかったんですけれども、っていうような、コメントいただいてましたね。で、学校は昨日ちょっとやった方がいいですよっていうのをささっとこう変えさせてもらったんですけど、なんでやった方がいいかっていうところをね、ちょっとだけ簡単に言わせていただきますと、なんで、聞き取り、書き取りっていうのをやった方がいいかっていうとですね、まず、これっていくつか目的があるんですけども、一つはリスニング力を上げるためにやってます。で、リスニングのために書き取りっていうところだと思うんですけども、要は聞いて、そして書き取るっていうのをやっていくことによって、自分の聞けない音を減らしていってるんですね。で、まず聞けないとそもそも話せないというのもあるんですけども、まず聞く耳を鍛えるっていうところも一つかな。で、あと、ごめんなさい、今、リスニングって言ったんですけど、あとスピーキングにもこれすごい役立ってて、さっき今言ったように、要は聞こえないと話せないっていうところがあるんで、ちゃんと自分の耳で音をキャッチできないと、それって、一生聞こえへんし、それを話せるようにもならへんよ、みたいなのがあるらしいんですね。で、あと、聞き取り、書き取りのところで言うと、楽器はね、グラマーがちょっと弱いんですよね。アキュラシーという、英語のところでは言われているもの、正確さかっていうところなんですけど、なのでそのグラマーを、教材ベースでやるのももちろんいいですし、本当はやるべきところなんですけれども、そこをできてないので、楽器の場合はもうこういった超実践的なところで、聞いて書き取る、そしてそれを答え合わせして、どういったところの文法が自分の苦手なポイントかっていうのを意識していく。で、やっぱしその中でもう楽器が気づいてきたのは、例えば文法のところで言うと、あとザ、これ監視っていうんやったっけ、なんかその辺がよく分かってないであったりとか、あとは時制形ですね、過去形、過去分詞、なんちゃらなんちゃらイングとか、その辺もよう分かってないっていうのはありますよね。なのでそういったところが、自分の苦手ポイントやなっていうのは自覚はしてます。で、そこを意識は徐々にするようになってきてはいるんですけども、ただね、ここを意識しただけじゃなくて、そこをね、伸ばしていくには、やっぱし、教材とか使っていった方が、効率的かもしれないっていうのがあるんで、本来はちょっとそっちもね、同時並行でやらなあかんところではあるんですけれども、楽器の場合は、ちょっとやれてないっていうか、よし、ごめんなさい、ちょっと前置き長くなったけど、よし、やろうか。決してね、サボりたいわけじゃないんですよ。ただ勉強するの疲れるんで、ちょっと休憩しただけです。それサボりたいっていうのと同じやなって感じなんですけど。OK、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 よいしょ。最近これ見てくれてる友達とかおるんですけど、知り合いとかね、最近どんどん楽器予感なくなってきたなっていうのを言われるんです。楽器予感って何かっていうと、はい、毎楽器ですっていうことでね、今日もね、元気いっぱいできたと思うんですけどもっていうのをやってたんですけれども、あれはね、楽器用なんですよね。私とはまた別の人格をちょっとね、出して、ちょっと最初はやってたんですけども、やっぱね、
無理してもダメですわ、人は。なんで、ある程度、こう、のれっと、しれっとやっていく方がいいかなっていうところで、今はまあしれっと系で、しれっと、脱ガキをみたいな感じね。もう、ありのままの私を出させていただいてますけれども。俊介、水島さん、またコメントいただきましたね。最近よう出てきてくれんな。文法ルールを新たに作り出す。グラマーファンタジスタ楽器を。めちゃくちゃかっこいい名前やな。グラマーファンタジスタって。確かにファンタジスタっておったの、なんかサッカー界のファンタジスタって。何ファンタジスタって。ファンタスティックの人？それファンターじゃないの？ファンタジスタ。まあ、グラマーファンタジスタ。かっこいいよね。雰囲気あるし、グラマーファンタジスタ。そう。勝手に作っとるよね。自分のルール、マイルール。I'm gonna でしょ。gonna 言い過ぎやちゅう。ほな、やりましょうか。ということで、まず、スピードね。やば。前置き長。やっぱね、やりたくないんすよね。サボりたいわけじゃないですけど、やりたくない。これなんなんやろな。それサボりたいって言うかな。まあ、スピードはノーマルで大丈夫です。ここからスピードだけちょっと変えてやりましょうかと。このおばちゃんのところかな、今日は。To be honest だからね。ちょっとだけやってみようか。時間ある限り。どこ？ポップアップまでね。OK、画面見えたね。ほな、やっていこうか。じゃあ、これ聞いて、部分止めて書いていくっていうやつね。よし、やるでー。ほな、行きましょうか。In 2019, 声小さいな。もっと大きくでいいか。In 2019はいいんよね、もう。どの辺？この辺かな。my company doesn't offer remote work. この辺や。I know that remote work is a good idea. はい。ここからね、やっていきましょうか。いきます。J. Weber, 56. J. Weber, 56。56歳の J. Weber さん。いきます。おい、J. Webinar とか言ってたの。人の名前よう分からへんねんな。J. Webinar。ウェビナーって、リモートワークやから、そういうちょっと面白い感じにレアジムをしてきたからちゃうか。J. Weber さん。はい。いきます。To be honest, I'm happy that my company doesn't offer remote work. 余裕やな、この辺は。To be honest, I'm happy. My company スペルわからんなもう doesn't offer 意味はわかんないけど聞き取れてへんな。 To be honest, I'm happy that my company doesn't offer remote work。 まあええか、ポイント取れてるし、あと細かいところは2周目で取りに行きましょう。次行くで。I know that many people like working from home, but I know that many people like working from home 続けます。but to me, it's a privilege that can be too easily abused. But to me, it's privilege 特権って意味やったかな。スペルわからん。privilege なんか easy to get なんちゃらって言ってるけどわからへんな。なんて言ってんだよ。まあそのまま行きましょうか。I'm a manager, and it would be really difficult to track how much work my team is actually doing every day. おばちゃんはマネージャーやな。I'm manager. I'm manager. 頭残ってへん。これがリテンション能力っていうやつらしいんですよ。頭にどんだけ英文残せるか。残っとらんな。これどこ行った？ I'm manager. 妄想で作ります。こんな感じでだ。It's difficult to track how much
They are working on every day みたいな感じね。トラックするのが難しいって言ってる意味はわかんねんけど、一言一句の一言もわからんの。トラックって言ってた。トラック。トラック。トラッキングね。追跡とか意味だ。まあいいよ、もう一回次行こうその。At the office, I can see who's creating a presentation and 切っていこう。At the office, I can see って言ってる？ I can see who's creating presentation。今日もパワポ作るの苦手やねんな、マジで。会社得意な人おるんですよね。そういう人にちょっと習わなあかんねん。who's checking their social media. これどういうこと？ Who's checking a social media？ あ、そういうこと？会社で誰がチェックしてるか。Also, if everyone is in one place, it's much Also, if everyone is one space って言ってる？ easier to set sudden meetings when problems pop up. ここまでやな。もう意味わかんねんで。サドンミーティングをトラブルがポップアップしたときに easy やと言ってるんやろ。ここまでやな。OK。俊介水島、英語学習会のロベルト・バッジョとしての自覚を忘れずやる気を出して頑張ってください。そうや。バッジョや。イタリアの手法。手法って何や？次、わからんから、また手法もようわからん。イタリアの手法？ファンタジスタ？手法って何やろ？イタリアの宝みたいな感じじゃない？英語学習会のロベルト・バッジョ。そうや。ファンタジスタってバッジョって呼ばれてたな。髪長い人ね。くくってる人ね、おっちゃんで。今どんななってるんやろな、バッジョって。高校の時、卒業旅行、友達がイタリア行ってきて、学校も行く予定だったんですけど、なんか行かんかったんですけど、高校の時ね。で、バッジョのユニフォーム買ってきてくれたな。もちろんバッタモンみたいなやつなんですけど。英学習会のロベルト・バッジョとしての自覚を忘れず、やる気を出して頑張ってください。やる気なぁ。やる気は今どこ行ってるんやろな。今何をでこれをやってるんやろ。やる気というよりはもう、まあいっか。続けよう。ちょっと今ね、一回聞いて、まあある程度書けましたよ。ちょっと読んでみましょうか、これ。読んだらどうなるか。To be honest, I'm happy my company doesn't offer remote work. 意味わかるよね。I know that many people like working from home, but to me, it's privilege. なんちゃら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 。で、その後が I'm manager. なんちゃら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 。で、次が At the office, I can see who's creating a presentation, who's checking social media. Also, if everyone is one space, 多分 it's easy to set your sudden meeting, the problem pops up. みたいな感じを言ってます。なんとなくね、意味は通じるよね。でもこれをしっかりね、文法で聞き取りたいな。ということなんで、ちょっと、もう一回やろうか。一回しかまだやってへんからね。一回にしては結構聞き取れたなっていう感覚はあるんですけどね。But to me, it's a ちゃうな、この辺もうちょい前やな。J. Weber, 56. OK。J. Weber の話、聞こうか。いきます。間違えた。変な押してもらった。To be honest, I'm happy that my company I'm happy at dirt. やっぱちょっと入ってるな。doesn't offer remote work. I know that many people like working from home, but to me, it's a privilege that can be too easily abused.
もう一回聞かせてください。アビューズが出てきましたね。Doesn't offer remote work. I know that many people like working from home, but to me, it's a privilege that can be too easily abused. Can be easy. 多くの人がリモートワーク好きなの知ってると。ただ私にとっては特権です。Can be easily abused. これを乱用するのが特権？ようわからんな。はい、次行きましょう。もうそのわからんときはね、パンポンポンと言っちゃう。I'm a manager, and it would be really difficult to track And 聞こえた。would be really difficult って言って。how much work my team is actually doing. To track これ聞き取れたら自信になるな、ちょっと。How much もう一回聞いていい？もう一回だけ。I know that many people like working from home, but to me, it's a privilege that can be too easily abused. ここはね。I'm a manager, and it would be really difficult to track how much work my team is How much work team actually doing every day. they're actually doing なんか長いな。はい。次ね。At the office, I can see who's creating a presentation and who's checking their social media. Also, if everyone is in one place, it's One place ああ、one space じゃない。One place か。place って場所か。あ、やばい。much easier to set much easier ってやたら出てくるな、この表現。もう一回、もう一回。and who's checking their social media. Also, if everyone is in one place, it's much easier to set sudden meetings. It's much easier to set when problems pop up. when かな。ちょっともう一回だけここ最後聞こうか。これいけたらもういけました。Creating a presentation and who's checking their social media. Also, if everyone is in one place, it's much easier to set sudden meetings when problems pop up. When problem. Okay. Done. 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 いけたんちゃうかな、これで。じゃあ、今から答え合わせしていきたいと思います。ああ。眠いよな。眠い。でも、やる。OK。じゃあ、今から文法チェックっていうので、この答え合わせね。いきます。To be honest, I'm happy that my company. これ喋り言葉の方がなんか聞き取るの楽な気すんな。やっぱそんなんあんのかな。上は喋り言葉ちゃうかったもんな。In 2019ってなんか、まあ喋りっていうか誰が喋って、まあ喋ってんねんけど誰かが。このおばちゃんが言ってることの方が聞き取りやすかった気がするな。To be honest, I'm happy that my company doesn't offer remote work. My company doesn't offer remote work. 完璧やな。I know that many people like working. 次ね。I know that many people like working. I know that many people like working. はあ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 。from home. あっとうね、ここまで。ここや次。一発目のなんか、but to me. but to me とかこういう表現あるよね。しかし、私にとっちゃってことね。多分。It's a privilege. It's a privilege that can be too easily that many people じゃあ、privilege やっぱざっと入ってましたか。なんとなくね、これ言い訳ですけど、なんとなく聞こえとったんよ。入ったんちゃうかなと思って。でも、ざっとの後に、いや、思ったんやけど、ざっとの後に can be ってそのまま来んのこれ。S とかいらんでええのここはね、若干思ったんですよね。but can be easily
but can be しかも too かいな。ここで too easily abused しかも do かいな。I'm a manager はい、I'm a manager 私はマネージャーです and it would be really difficult これ聞こえとよOh my god 最近 Oh my god 口癖やなってなんか誰かに言われたかOh my god it か it いるよなそれはエンドの SV がいるんか and 多分ねなくてもいいんやけどこう本格的に言うといるんやろな本格的って何やって感じなんやけど本来はいるってこと It would be really difficult to track how much work 惜しい how much work my team is 何ここで SV 来るここでまさかの SV 来る work my team is actually doing every day Oh my god てかてっちゃんみたいなってきたな Oh my god 言い過ぎかなんやけどなてかさん好きだしAt the office I can see who's creating a presentation and who's checking their social media Oh my god 言い過ぎやtheir social media ね their Also, if everyone is one place, is in って言ってんのこれ。ほんまかいな。そうは聞こえませんでしたよ。It's much easier to set sudden meetings when problem pops up. Yeah, okay, alright. 完璧ですと。完璧かって言われたら微妙です。ただ、なんとなく取れましたと。チャドさんありがとうございます。チャドさんそういうことですね。バッジョは54歳、54か。結構年ですね。でもカズと一緒ぐらいですよね。カズさんも54ぐらいですよね。キングカズ。僕サッカーやってないんですけども、わかりますね。私、キングカズはいつもニュースなってんもんな。最近も最年長記録、出場記録越したとかって、多分同じ54歳ぐらいですよ。すごいよな。やっぱそう考えたら。バッジョってもう20年前ぐらいの全盛期の人 ?20 年は言い過ぎいや。近しいよね。そんくらい前の人やろ。数もそんくらいからだから活躍してるんよ。ロベルトで言うと私はロベカル派ね。多分左足の人でしょ。ガキも知ってるんですよ。なんでかっていうと、なんかサッカーのゲーム高校の時友達でやってたからめちゃくちゃ足太い人ですよ。背そんな高ないんやけど多分足がこんくらいあってその辺の女性のウエストぐらいある足を2つ持っててでダダダダダバーンって切れるんやけどめちゃくちゃ速いキックする人がこのロベカルっていう人ね。なんか坊主の人やったイメージがある。ロベカルが何歳やろな。ロベカルも多分一緒ぐらい。いやもしかしたらもうちょいいってるかもしれない。いやエグかった人ですね。バチコーンってなんかすごいスピード。大輔佐藤みんな楽器のライブに集まれあざーす。でもねこの集まってる人のところで集まれって言ってくれてるからね。集まれー。よっしゃじゃあやろうか。やばっやばいやばいロベルト・バッジョがすごい今広がってきてる。ファンタジスタからヤスさんもインスタなどやってないので娘さんのインスタグラムで緊急確認できるようです。ヤスさんも知ってるんですかロベルト・バッジョ。やっぱバッジョすごいな。イタリアのキャプテンかなんかでしょ。インスタグラムやってないけど娘さんのインスタで確認できるんか。バッジョ見てみたいな。いやすごかったっすよね。なんかね髪型がねまたねなんていうかななんかイメージなんていうんですかあれなんていうかな中国料理のおっちゃんみたいな髪型してるでしょ。チュンリーみたいな。バチョチュンリーみたいな感じしてた。はいごめんなさい。本当はこの後音読せなあかんかったんやけど
ちょっと一発音読しようか。音読せななんか、チャーナー見とったら怒りようからな、多分。ちゃんとやりましょうって言われそうやから、一発だけ音読しとこうと。こういうね、形だけのね、やつダメなんですよね。Offer remote work. I know that 56. To be honest, I'm happy that my company doesn't offer remote work. I know that many people like working from home, but to me, it's a privilege that can be too easily abused. I'm a manager, and it would be really difficult to track how much work my team is actually doing every day. At the office, I can see who's creating a presentation and who's checking their social media. Also, if everyone is in one place, it's much easier to set sudden meetings when problems pop up. N. Cruz, 37. Some はい。一回やったから、ちゃんおだにやりましたという形でお伝えしました。こういうね、雰囲気大事ですからね。ほな、レッスン行きましょうか。みんな大好きレッスン、レッスン。レッスン、レッスン、ハッスル、ハッスル。OK。ほな、レッスン行きます。お。よいしょ。頑張れ。Hello. Hello. Hi. How are you? Yes, hi. Good morning. I'm fine. Good Gakeo-san, can morning. you see and hear me clearly? Yeah, it's no problem. All right. Now, okay, I'm sorry to tell you, but I am unable to use the chat box today. Ah, I okay. think there's a glitch in the link. All right. Okay. So yeah, I wonder how we can send the notes better, but All right. It's no okay. problem. Mm-hmm. So then we will just do this like we'll just have a conversation then, okay? All right. No problem. All right. Yes, so anyway, how was your day? How's my day? Are you in Yeah. the office or like your background is totally different? Yeah, actually now I'm not the office. I'm still taking the vacation leave. Mm. So Ah, you're on vacation yesterday leave. and today I'm taking a leave. Mm-hmm. So now I'm Mm. still during a long kinda the long vacation. It's called sometimes called golden week. Mm. Ah, okay. And how was your like running? Did you meet your running goals so far while on Actually vacation? not. I Actually remembered you told not. me that. Yes, yes. Now I'm running around the 48 kilometer. However, still Mm-hmm. the till 100 kilometer I have 52, right? Right. Then I Okay. still have 3 more days, including today. So Mm. yeah, if I'm gonna reach to my goal, probably I have to run today around at least 20 kilometers. So Wow, it's a 20 really today. challenging, Mm-hmm. but I will do that. I'm sure you can do that. Yeah, I will. I want to. You're a very like I can see you as a very goal-oriented person. So Goal I'm pretty oriented sure you can hit that running goal. Yeah, goal-oriented person. Okay. And speaking of goals, how do you feel about your English challenge English now? challenge. Now, You're almost there though. yeah, right. Now it's 68 days since it started. Yes. Mm-hmm. Now, Mm-hmm. yeah, I already get used to have English study, you know. Right. Mm. You're quite However, used to it. sometimes my motivation would be gone. I don't know why. Mm. But Yeah. even though I don't have motivation, but I can do the study because I think it's already Mm. the including my custom. Is it correct? Custom. Yes. So it's like a habit for you Yeah, already. habit. What's the Like difference you're the habit and part the of your custom? daily routine. Habit and I'm custom. sorry, Gakeo-san, can you repeat?
What's the difference of Repeat your question, please. habit and custom? Mm-hmm. Okay, habit and custom. Well, technically speaking, we talk of habit and custom as, activities that you do, right? Yeah, right. Habit is more like on a personal level. Like, for example, when you study English every morning at 6:30 Philippine time, that's your habit. When you say custom, it's more like socially related because it does not only define one person, it includes others as well. Like, for example, Japan has, or Japanese people tend to have the custom, or it's like a custom for Japanese people to, let's say, hand out business cards, for example, on the first meeting. Okay, but we don't say that as a habit. So, habit is what you do on a regular basis. Mm, I okay. got it. I got it. Custom is more like a tradition for people. Mm. So in your I'm sorry, in your case, like although sometimes you feel demotivated, but studying English has become a habit for you already. Right? That's good. I got So it. every time you feel demotivated, how do you immediately make yourself feel a bit better? What do you do, Gakio-san? Uh, yeah, it's a very quite interesting question. So if my Mm, motivation, I don't have any motivation. What I am mm-hmm. doing is I'm thinking about after 100 days. So it means Mm. after 100 days, probably something happened, but I'm not sure that what's going to happen. But probably I don't know, but there are going to happen something good for me. So I'm just So you try to like divert your attention to mm-mm. something positive. Yeah, right. Mm. Thinking about some So positive thinking. good. Now, can you tell me about a time where you felt that way and what did you do immediately to make yourself feel better? Like, did you eat something delicious, maybe, or drink? Talking with my friend about this Ah, challenge. talking to a friend. Yeah. So That helps me a lot too. yeah, right, that right. It really helps me a lot. For instance, that if Mm, I'm gonna tell to my friend, hey, I don't have any motivation about my challenge, mm, but they're gonna tell me mm, something good things. mm, For example, as I said before, after mm, 100 days, probably you will get to mm. something new, or probably you get to something good things for you. So they Okay, gonna all right. helps me a lot. So keep up Good. my Yeah, motivation. it really helps to talk it out with a friend, Mm, right? mm, mm, Okay. So, anyway, thank you for sharing all these things. And let's continue today's lesson. And of course, we will still continue the discussion activity All right. for the topic on remote work. Okay. Okay. Mm. So, let's start with the first question. Mm. Should all companies allow remote work? Why or why not? And All discuss. right. So, Tita, is it possible to Mm-hmm. send her your question because the audience watching Mm. this the Ah, Western room is okay. Well, that's the so long. problem. Yeah. Today's I understand. link Sorry. is has a Yeah. glitch a bit. Sorry. Okay. So again, please, your question. Mm-hmm. Mm. Yes, so should all companies allow remote work? Why Okay. or why not? Okay. And Okay. discuss. Mm. All right. My answer is, mm, all of the company should allow the remote work, Mm-hmm. because nowadays, due to the pandemic, there is some risk to go to the office. Right. Let's, for example, commit by to commute to the train, Mm-hmm. which is so many people inside. So, if Mm-hmm. possible, the company should allow.
However, I'm sure that some of the industry, some of the job position, Mm. it's very hard. It would be hard to have Yes. remote work physically because they sometimes Mm. have to do Right. their business face to face. Mm. So my answer is, Mm. if possible, Exactly. the most of the company should allow. However, it's except for the some Mm. of the work. Mm. In your company, though, what have you noticed? What percentage of employees are doing remote work nowadays? Again, please, sorry. Yes. Mm. In your company or in Rare Job, Mhm. uh, do you know what percentage of employees are doing remote work now? Now, I'm not sure the exact percentage, but in my image, it's around Mm. more than 80% people are working from the home. 80%. More Okay. than probably, yeah. Okay. Well, do you think it's possible for the company to like continue its business operations if 100% of employees do remote work? What do you think? In case of the Rajab, I think it's a Mm. bit hard because Ah, now okay. in our company we are providing the service right to the client. So for the Yes, client, yes, they yes. sometimes call to the Rajab as to the kind of the Mm. client support, customer support. So Customer support. yeah, if Okay. the client got some problem on our Rajab service, Mm. they're gonna send the email or they're Mm-hmm. gonna send to the call, and probably they still have a call. So if customer support team, they are working from the home, probably they need to Mm. have the landline to the call. I'm not sure Ah, exactly, but okay. this problem we still have. Mm-hmm. So maybe if we're gonna change to the 100% to the remote work, maybe we still Mm. some how do I say, it's a prepare to some system or something new things Right. around. Like a tracking system for that, right? Yeah. So, speaking of tracking system, let's move on to the second question. So, for companies that do remote work, do you think that it's possible to track which employees are working and which employees are slacking off and why? uh, I'm sure the company cannot track 100% work Mm, of their I agree. employees because probably by using some system Mm, they can they can track their activity, but yes. if but my question is, who's going to do this, the work, The tracking, you tracking, mean? yeah, I mean. Ah, right. So That's a good question to consider. yeah, it's actually definitely it's an additional work, right? So It is. or definitely they have to add there some, I don't know which department is going to do the checking or Mm, tracking their mm, work. So their work. Okay. I And think, that would be unnecessary. yeah, right. Mm, That's why now the many company is changing to the, how do I say, it's job you job mean they have job got the, shift yeah, shift to the, shifted their careers? yeah, shifted to now it's hard to explain, but Mm-hmm. before in Japan, You, many yeah, company is providing a one, how do I say, it's a kind of old-fashioned style of Japan. So in this right. Japan's old-fashioned style is, for example, like after graduate,
all the people being fresh grad, then they're gonna do Yes. the step by step. Then once they got order, they're gonna get your high salary. But now this is a kind of older side. Okay. So the many Japanese people don't want to leave the company because the year and year they're gonna get their high salary. However, now Okay. it's different to the kind of system. It's called job something. Job gata. We call the job gata. Gata means type of job. But this type of job Okay. is probably the Philippine and also some American European country also using this style. This style is the each Okay. of the position they are define. They give a definition of their work, so they already have a job description. Right. So even the Yes. uh, not difference of their age through their skills, they're gonna get their high salary sometimes even though they are still young. Okay, so it means age is no longer a factor in getting high salary, but if you do your job well, if you're an excellent performer, then even if you're very young in the company, it's possible for you to get high salary compared to the senior employees if you hit targets, Yeah. or give quality outputs all the time, Yeah, right. right? And salary increases yearly. Yeah, right. hmm Then also the Okay, and it's in difficult to let go of that. yeah. Then also this style hmm is probably they don't care about the process of the working. They just taking care of the result of the Mm, working. So now, since the right. pandemic, we have a lot of remote work. So it's nice because they are Yes, shifting to they are just checking, just correct. want to know they are not process their result. So Mm. Yes, so it's more output oriented than process oriented, you mean? Okay. Do you feel more productive when the focus of the company is more on output oriented? mm, yeah. I I would think so too. If the focus is on output, I think we feel motivated to mm, keep working hard, yeah, right. right? Then also from the Mm, manager side, they are yes. much easier to manage the people because Mm-hmm. they don't care about the process. Mm, They just exactly. you know they they just need to take care of the their result Mm, of the team. So yeah, exactly. mm, I agree. So it's probably why remote work nowadays is, getting more popular. mm, yeah. Okay. Mm. But do you think, with this situation, do you think that some employees might feel like their bosses are spying on them? Even if the focus is output oriented, but Mm. do you think employees have that feeling like, okay, maybe my boss is checking my Mhm. monitor right now Mhm. remotely? Mhm. Do you think that's possible? Monitoring our work. Yes, Why? without us knowing. It's scary. I'm scared. It's scary, okay? Mm, I think it depends on how much trust my manager, my boss trusts me, Yes, right? So it's I agree. It's uh, about trust. yeah. Then also my case, I'm working as a sales reps. mm, So every month I have a target. yes. So Mm, every time if I reach to my target, probably boss or mm, my manager don't mm-hmm. don't checking my work. However, if Yes. I'm not reach to my target, Mm, probably it's a time to the boss or manager want to to check. check. Hey, Gakio, right? Doing Mm, every day.
just give me a report Okay. once you done it every one day like this. So to get my freedom, I always have to reach to my target every month. You have to exceed the expectations of the bosses, right? Always exceed. I'm sure you are doing that already. I hope to do that. Hope so. Okay, so let's go to the next question. For companies that do not allow remote work, what can they do to address common complaints about working in an office? All right. This is I have two types of the answer. One is now due to the pandemic, the company have to make a great environment on the office. I mean that this Right. great is in terms of how do I say, in terms of clean, in terms of no risks. I mean the always taking care of the antivirus or something. Then at the same Okay. time, during a pandemic, if we go to the office, we, for example, like every people having not meeting in the office room, they are having the remote by using Zoom, even though they are sitting beside or some of the people is sitting there. So it means Okay. inside our office, it's gonna be noisy because everyone is talking about using a Zoom or some Right. online system, right? So the company probably can offer or provide some space for focus onto the online meeting for like a cubicle system. Yes. Yeah, I think having cubicles can decrease, the noise around. But I think it's a lot better to have like private rooms available where it's really closed, a closed space. Yes. Yeah, I think that's one complaint. Okay, what else? Noisy environment. How about talkative coworkers? Do you think that's a problem, Gakio-san? Yeah, sometimes it's talkative coworker. It's gonna, it might be a problem because you know, Okay. if I really would like to focus on my work, sometimes they're gonna disturb me, right? Yes. But yeah, as you said earlier, if I am working on the remote work, it's okay. I mean, some of the employees Right. cannot reach me, just chatting me, right? So if I have Yes. time, I can chat back him or chat back her, right? But I'm sure sometimes I am the one or talkative person to You my you coworker. feel you're sometimes talkative? Okay. Yeah, that's why. Well, I think that's fine. Yeah. Well, I think that's okay because sometimes, we also need to like express ourselves when we are in an office environment, right? It gets boring sometimes when you are too focused, and I think it's better to talk to coworkers sometimes. Yeah. But yeah, we don't know if they get distracted with our talk. Yeah, right. So maybe it's a challenge to find the right timing to be talkative Yeah. sometimes in the office, right? Yeah. Okay. Well, I don't think we have enough time left, so let's move on directly to the feedback for today. All right. Yes, I'm just gonna be verbally saying this to you. Yeah, Okay. thank you. So, of course, you were able to do a great job. I appreciate how you can discuss your opinions, in a very detailed manner. And for the range part, I only have one suggestion for you. Earlier, you told me this sentence: I don't have any motivation. But you can say it this way better. You can say, I feel demotivated. Demotivated.
Yeah, I feel demotivated. Yes, that would be a better word. Demotivated. Okay. How does it So spell for demotivate? coherence so far, yeah, demotivated is DE. You just add DE to the word motivated. I feel So demotivated. demotivated is the opposite of motivated. So I feel So you can say more. demotivated. That's one word. Oh, okay. I feel demotivated. That's a reality, you know. Sometimes we feel demotivated. Yeah. Okay. All right. Thank you. Yes, and for coherence, you were able to speak logically and at length. And as for phonology, today you were able to pronounce and stress your words quite clearly. So great job for that, Yeah. Gakio-san. Thank you. All right. Do you have any questions for No, me? that's fine. Yes, well, I wish you the best of luck for all your goals, Gakio-san. Yeah, thank you. And I'll see you hopefully next week. So All please right. take care. Thank Have a you. good day. Yeah. Bye Good day. bye. Bye bye. はい、ということで、終わりましたね。ありがとうございます。皆さんお付き合いいただいてありがとうございます。角健さん、カスタムとハビットの違い、なるほど、そういうこと、そうですね。あんまね、意識したのなかったですね。確かにハビットは、比較的毎日やってることとか自分らで作っていった、習慣っていう意味で、カスタムはなんか日本のカスタムとかね、日本の習慣、さっき先生言ってたのは、例えば日本の営業は、提案書を出す習慣があるとか、そういったところかな。これはカスタム系に多分入ると思うんで、トラディショナル系とかそんなこと言ってたんで、そういった違いがある。やっぱね、こういうのね、あんま分かんないですよね。でもハビットだから、日々やってることはハビットでいいんだよということですね。あと I feel demotivated、demotivated ね。D をつけることでモチベーションがないっていう感じか。I feel demotivated。こういうのね、皆さんも使ってもらえるところかなと思ってます。花さん、ありがとうございます。そう、今日は半袖ですね。そうなんですよね。半袖でちょっとね、今どうなんですかね。外とか何度ぐらいあるんやろ、これ。そんな寒ないですよね。ちょっと早くね、そろそろ暖かくなってほしいですよね。もう5月もでしょ。子供の日終えたんか。やばいな、もう5月も中盤になってきたな。早いな、これ。はい。ありがとうございます。きこさんもありがとうございます。遅くなりました。おはようございます。という形で。はい。いつもね、ありがとうございます。見に来ていただいてありがとうございます。やば。チャドさんめっちゃ調べてくれてるじゃないですか。調べたらキングカズも一緒で54歳。やっぱそうだったんですね。ロベカル40。ロベカル若いんですね。さっき教科書のところに黒人の人載ってて、写真ね。黒人の人ってなんか年齢が分かりにくい、なんか若く見えるようになってたけど、ロベカル意外にそっちか、逆か。ロベカルは黒人の人じゃない。あの人はブラジルの人っすよね。南米の人かな。南米の人かもちょっと分からんな。48歳か。意外に若いな。ロベカル一番現役じゃないですか。そう、ウィーニング11ね。ウィーレ世代。めっちゃやってたな。友達のとこで。なんか寝ずにやってたな。楽器は持ってなかったんですよね、このゲームを。でも友達のところでめっちゃやってましたね。ウィーレっていうのはウィーニング11っていうサッカーゲームですよね。あれってあったよね、あれ。要はクラブチームもあったし、ナショナルの代表もあったんかな。国の代表もちょっと覚えてないな。もう高校生ぐらいの時。もうだからもう早くもやばいな。結構前ね。だいぶ前ね。そう、ウィーレ世代やってましたよね。今もあんのかな、ウィールって。よいしょ。はい。やすさん、サッカーの話は世界共通ですね。ちなみに日本では唐揚げの話が一番すごいな。本当っすか？唐揚げの話が一番盛り上がる。本当これ。唐揚げ、確かに唐揚げ美味しいよな。
唐揚げがきおも好きなんですよね。てか唐揚げってどこも違いますよね。だから同じ唐揚げ作ってる人ってあんまおらんよな。やっぱり唐揚げ食いたくなってきた。やば。やすさんそんなこと言うから唐揚げめっちゃ食いたくなってきてる。やばい、めっちゃお腹減ってきた。腹減ったな。やばい、じゃがりこしかないわここ。じゃがりこポテトやけど全然あれ食った気ならんよな、あんなん食べても。いや唐揚げ食いたい、ほんまに唐揚げ食いたくなってきたな。唐揚げちょっと食べたいな。そういうことで唐揚げ食うというところで、今日のランチは唐揚げかな、もしかしたら。今8時ですね。皆さんじゃあ金曜日なんで、今日ねお仕事最後の人も言い張るかなと思うんで、皆さん頑張ってください。今日はちょっとすいません、お休みもらってます。はい。で、土日、今週はごめんなさい、土日は何も特にないです。で、来週かの月曜日にまたやりますということで、来週からついに DAY70 行くね。7割終了というところなんかな、DAY50 までは早かったけど、50から68をここまで結構長く感じたな。ゴールデンウィークとか挟んどったからかな。なんか長く感じとんな。はい。ね、明日じゃあまたやるっていうところでございますので、またやっていきましょうか、明日も。はい。じゃあ皆さんもね、今日すいません、お付き合いいただきましてありがとうございました。なのでまた来週やりますんで、来週もぜひ見てください。で、来週の週末とかね、またね、ゆるっとライブみたいな感じで夜、やば。はい、できたらなと。来週も朝やって、もしかしたら途中夜するかもしれないですね。ちょっと一旦朝やります。一旦朝やって、途中夜。後半で夜とかできたらいいなと思うんで、夜やっていこうかなというふうに思いますので、よろしくお願いいたします。はい、じゃあね、8時回りましたので、今日はこれで終わりたいと思いますんで、また会いましょう。それでは皆さん、良い金曜日を、ハッピーフライデーということで、良い週末を過ごしてください。ほな。